Dam maw Zomi mipihte, i omna mun tuamtuam gam tuamtuam tekah a damkim tek dingin hong lamen ung. Zoland Voice Television, Public Voice Television le Zoland Voice Radio Podcasting paninah Zoland Voice TV tanute tuninah kalkhat sung news pawlkhat hong tangko nuam ung. Zoland Voice TV tanute tanginah kei ka min Na Lian hi. News khatna. Ukna buluh SAC in gambum mimal phazah a kicianin kaihkhopna cih paulap tawh 2023 kum sung bawl dingin a gelsa uh ahi telpi a ding January ni 9 ni pan 31 ni dong ni 23 sung inn khat khit inn khat a cume siyin lakkhol sawm uh a, tua thu tawh kisai mipite langpan langpan ding le koici langpan ding cih thute NUG kumpi in January ni 5 ni-in pulakna nei uh ahi hi. Tua pulakna sungah ahih leh tua min siyin kaihkhopna in a cume siyin lakkholhna bek tham lo mun tuamtuam pan revolution nasemte le a innkuanpihte, CDM bawl kumpi nasemte le private sector ah a semte, sangnaupangte le amau innkuanpihte tawh kisai thukanna lampi khat ahi a, tua panin a ki-ummawh kha lo ngongtatnate zong piang thei ahih manin mipite lam pan tua sungah kihel loin SAC in ngongtat in hong sawlcip le zong tua ngamtat siate ciapteh ding le mimal phazah a man loin pia a kilangpang thei hi ci hi. SAC te siyin kaihkhopna kim le paam khuahunte le tua ah a kihel hausate, SAC thupuak talante zong ciamteh in People Voice Television Myanmar, NUG တရားရေးဝန်ကြီးဌာန le NUG ပြည်ထဲရေးနှင့် လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေးဝန်ကြီးဌာန Telegram Scout Channel te, lungpho kipawlnate i Facebook page te le media te kiangah thu kiko thei hi ci-in NUG le Revolution tawh kisai kipawlnate in hanthotna bawl uh ahi hi. News nihna ah, ukna buluh SAC in Kavan lengzangin Chin National Front, CNF zumpi a omna phual Camp Victoria bomkhiat uh hi cih thu kiza hi. SAC in 2023 January ni 10 ni nitak nai 4 le a langin Kavan leng nga tawh bomkhia uh a, CNF lam pan galkap nga in si loin a liam mi 10 kim pha hi ci hi. Tua banah SAC in January 11 ni nitak nai 4 kimin a nih veina Kavan leng thum tawh bomkhia leuleu uh a, Camp Victoria a byuha kong zato le inn pawlkhat kisia hi ci-in gamsung thupiang tangkonate ah kipulak hi. Tua thupiang sungah SAC a zat bomte pen YAK 130 bom thum le MiG 29 bom nih ahi a, tua lak pan bom khat India gam Mizoram sung tu hi ci-in CNA CNF thunei Salai Than Ni in January 11 ni-in Mizzima ah genkhia hi. Tua thu tawh kisai India lam pan tuni ciang dong thupulakna bangmah om lo ahi hi. SAC te gamtatna tungtawnin 2023 kum bei dong kikapna khawl ding cih tangkona in SAC i khemna khat ahi a, gamvai ah khialhnapi khat ahi bek tham lo minamte lungsim a natna hong thuksak semsem uh hi ci-in ICNCC in January ni 10 ni-in pulakna nei uh hi. SAC galkapte ukna a buluh khit 2021 February ni 1 pan kipan tuni ciang dong vanlam pan kikapna hangin a si mimal 460 val pha khin a, tua sungah mipite le naupangte a tamzaw kihel hi ci-in NUG kumpi in pulakna nei hi. News thumna ah, 2023 January ni 6 ni pan kipan Mindat khuapi nunglam Lilaung khua lampi zui-in ukna buluh SAC galkap 100 a pha Tayin 204 le Zogam Magway gamgi pan tha 80 a pha SAC galkapte Mindat khuapi a om Taini a mat 1 le Taini a mat 3 manaw in galsim ding hong kipan uh hi ci-in CDF Mindat in pulakna nei hi. Tua banah January ni 8 ni sun lamin Thilin lam pan Mindat khuapi sungah galsim dingah a pai SAC galkapte le amau khutzat thautawi Pyusawthite kipawlin CDF Mindat tawh kikapna piangah lang nih pan a liam a vai pawlkhat zong om hi ci-in CDF Mindat in pulakna nei hi. Tua pan SAC te Mindat Hnumkhapan khua ah lutin mipi neih le lam innte meihalsak uh hi ci-in khuamite in pulak hi. January ni 9 ni The Mindat Post i pulakna ahih leh Ukna buluh galkapte in January ni 7 ni zan 12 in Mindat khuapi sung taihni a mat 14 a om khua pawlkhat ah galvan leng tawh nihvei bom khia uh hi ci hi. January ni 8 nitak lamin zong SAC te galvan leng khat in Mindat Matupi lampi mun khat ah a nihveina bom khia uh hi cih thu kiza hi. Tua banah SAC galkapte in January ni 9 ni zan lamin taihni a mat Tongli Laung khua a om kum 17 numeino khat zong kaplum uh hi ci hi. Tulaitakin ukna buluh SAC in Mindat ah phone line khaksak uh a, tua banah vanlam zuanin galvan leng tawh encip uh ahi hi. Tua hangin CDF Mindat le SAC kikalah gal kidonate nakpitakin hong piang thei lai ding a, mipite lam pan zong vaksuk vaktohna le lokho singpuak nasepnate tawlkhat sung khawlbawl phot un ci-in January ni 8 ni CDF Mindat i tangkona sungah kihel hi. Ukna buluh SAC in 2023 January ni 4 ni-a a kibawl Independent Day ah tukum sung kikapna khawlbawl ding a cihsa himah tase le Mindat le gambup mun tuamtuam ah leilam le vanlam pan kikapna bawl veve uh ahi hi. News lina ah ukna buluh SAC te in January ni 10 le 11 ni nih a kizomin galvan leng tawh CNA CNF zungpi a kapna hanga ong nusia galkap ngate le a liam a baite dahbihna in Hakha Campaign for Justice i tangkona tawh kizui a January 11 ni-in Khalkha khuapi bup ah mipite in sumbuk khempeuh khakin silent strike daitakin lungphona ah kihel ngeingai uh ahi hi. Tua banah January 11 ni nitak hun pawlin Yaw gam mun khatah Chin, Bama, Yaw minam om khempeuh kigawmin mipi galkapte The Youth Force Saw and Cauhthuhte kepna tawh CNA CNF a ding thungetsakna bawl uh hi ci-in The Youth Force Saw and Cauhthuh in pulakna nei uh hi. News ngana, Myanmar vai a lemtuah dingin ASEAN Myanmar palai zum kihong ta a, keimah mah in makaih ding hi ing ci-in ASEAN President thak Indonesia gamdang vaisai Retno Marsudi in genkhia hi. ASEAN Myanmar palai vaipuak a sep sung Myanmar gamvai thunei tuamtuamte tawh kimuh ding hanciam ding hi ing ci-in Indonesia gamdang vaisai Retno Marsudi in gen hi. Gamvai buaina pan Myanmar gam sung suahtakna a ngah zawh nading Indonesia in hih theih tawpin hong hanciampih ding hi ung ci-in kamciamna thu pulak hi. Myanmar vai ASEAN in khensatna nam ngate zong SAC lam pan zuihna themkhat zong om nai lo hi ci-in Retno Marsudi in gen hi. Myanmar vai-ah ASEAN te kipumkhatna gal antah a bat ding phal lo hi ing ci-in zong Retno Marsudi in genkhia hi. News gukna, Mandalay khuapi ah cidam loin a om CDM lut cidamna lam nasemte private zatote ah sikutah khuan ngah lo uh hi ci-in CDM lut cidamna lam nasemte tung pan kithei hi. Zato nga a kikhaksak khit zawh suk zaw hi. Nidangin a kilak thei zatote nangawn ah tu lam ciang kingah nawn lo hi. CDM lut nasem cih a theih uh ciangin zato sung lutsak nawn lo zah dong hita hi ci-in CDM Civil Disobedience Movement a sem cidamna lam nasem khat in gen hi. Ukna buluh khit zawh kumpi zatote ah sikutah khuan a ngah lo nasemte in private zatote bekmah a kinga in a om laitak hun hi a, tun private zatote lam panin zong kingah nawn lo ahih manin haksatna tampi kituak hi ci-in gen beh hi. Sikuh mapi ah bu cih bangin vaikhakna bel kiza nai lo hi. CDM lutte hong pai kei leh a hoih pen hi. Zatote ah ki-etcikna tam mahmah ahih manin mat tuak thei uh a, CDM sayin lutte pen galkapte kiangah om ahih manin cidam lote zato kilahna sangin mat a tuak loh nading uh nan CDM te tawh a kigamla thei penpen in om le uh hoih pen ding hi ci-in private zato ah a sem nan CDM te khat in gen hi. Ukna buluh galkapte in CDM lut cidamna lam nasemte thukhun palsat in simmawh in thahna le CDM lut nasemte galkapte deihna bangin a simmawh nan CDM te in galkapte cih bangin a simmawh lai vua le khauhtakin kithuk kik ding hi ci-in CDM Medical Network in pulakkhia a, mipite in zong CDM lut nasemte nasep silbawlna lamah huh theih bangbangin huh nadingin thumna nei hi. CDM lut cidamna lam nasemte tungah ngongtat galkapte deih bangin a kisimmawh lai leh kuakua ci loin khauhtakin kithukkik ding hi ci-in tua kipawlna in gen hi. Ngongtat galkapte in 2021 kum February ni 1 ni a panin 2022 October kha dong CDM lut cidamna lam nasem 58 thukhun palsatin that uh a, 700 val man uh hi ci-in National Unity Government Ministry of Health Department pan thu kithei hi. News sagihna ah, 2023 January ni 7 ni-in Sagaing gam huam Kawlin khuapi, Minchang khua le Techikong khua lama ukna buluh SAC galkapte kalsim dingin a pai laitakun SAC galkapte gamtat zia a en gige khangno scout kipawlna pan numei nih tawh zingsang nai 9 le minit 15 bawlin Minteji khua ah kituak kha uh a, a kisit laitakin tua numeite nih in amau puak letloh ma-in puak thamsak uh a, a nuntakna uh piakhia uh hi ci-in Kawlin Revolution KR team in gen hi. Tua numei nih pen Ma Su Su Yi kum 45 le Ma Hnin Si Phiu kum 40 ahi uh a, SAC galkapte mai-ah mine siah dingin cycle tawh mine le waiting khaloh pua-in a paikhiat uh leh kituak kha uh hi ci hi. A banah SAC galkapte in tua numei nih i a luang pua uh a, Ma Su Su Yi in zong January ni 8 ni-in khakcipsak uh hi ci-in KR team in pulakna nei hi. News giatna ah, Sen Myanmar gamgi Mose Cekhang vanzuak vanleina muna om Mangweng Gate, Simphiu Gate, Snando Gate le Pansan Gate te January ni 8 ni zingsang nai 8 in kihong kik ding ci-in a kitangkosa mah bangin Sen gam lam pan January ni 8 ni-in hong khin uh hi mah ta se leh Myanmar gam lam pan COVID-19 natna paulapin January ni 10 ni ciang dong gamgi gate te kihong nai lo a, bang hun a hong kik ding cih zong theihsakna om lo hi ci-in gamgi a om sumbawl khat in gen hi. Gamgi gate te kihong kik ding hi ci-in January ni 2 ni Sen gam kumpite thutangkona hangin Sen gam sung a lut nuam a a ngak mimal a za in pha hi ci-in Mizzima i pulakna tungtawn pan kiza hi. News kuana ah, Zogam Khalkha khuapi ah ukna buluh SAC te bawl ding telpi a pian theih nadingin a semkhia zum le mimal, telpi sungah a kihel party le mimal, mepia a kuamah peuh le mipi langpanga ukna buluhte tawh kipawl khempeuh mipi galin kiciamteh dinga limtakin mawhpuak kilasak ding hi ci-in CDF Hakha Council in January ni 9 ni-in tangkona nei uh hi. Tua banah ukna buluh galkap mangpa Min Aung Hlaing le ngongtat SAC te in thukhun tawh a kizui kumpi a pian nading telpi bawlin a hanciamnate kithukimpih lo a, Khalkha khuapi sungah zong bawlkhuan kipia lo ding hi ci-in tangkona sungah kihel hi. Khalkha khuamite genna ah ahih leh tu laitakin ukna buluh SAC te in January ni 8 ni-in telpi a ding Khalkha khuapi sungah innkuan lai kikaikhawm ding hi ci-in loudspeaker tawh tangkona bawl khin uh ahi hi. News sawmna ah, 2023 January ni 6 ni zan hunin Malaysia Kuala Lumpur Jalan MB ah Malaysia galkapte le Lawaka te kipawlin gamdang mi 1051 man uh a, tua takah kum 1 pan kum 68 kikal Chin mimal 544 kihel hi ci-in Malaysia media Bernama.com in pulak hi. Tua mission ah ahih leh Jalan MB a om inn khat a kisim vat ahi a, Myanmar, Bangladesh, India, Indonesia, Nepal le Pakistan pan migrant worker a tamzaw kihel uh ahi hi. Tua lak pan mi 544 te Lawaka in mawhpuak lasak a khumcip phot uh hi ci hi. Tua banah mission a kibawl sungin thukham tawh a kituak lo dongtuak khat a bawlsak kipawlna zumkhan khat zong kisim vat hi ci-in Malaysia media ah kipulak hi. Malaysia Chin minam kipawlna pan thunei khat i genna ah ahih leh tua zumkhan pen Malay a om Matu Chin minamte kipawlna zumkhan ahi a, tua katte zong UNHCR pan a kipia katte hi loin Matupi community member kat ahi hi ci hi. Malay Lawaka i tangkona ahih leh a kiman 1000 val sung pan 544 in thukhun tawh a kizui Malay om khuan lai a nei lote, a ni a kheng khinsate le visit visa thuman loin a zangte hi ci-in tua tangkona sungah kipulak hi. News 11na ah, 2023 January ni 5 ni le ni 6 ni-in Sagaing gam huam Kawlpi khuapi sung pan galsim ah a paikhia ukna buluh SAC galkapte in Sakanh khua a om inn 70 meihal tumsak uh ahih manin khuami a tamzaw galtai-in om uh a, tulaitak khua sungah innkuan li bek cian hi ci-in Sakanh khuami khat ii Chin World a pulakna tungtawn pan kiza hi. Inn 700 val a omna ahi Sakanh khua ah Chin a tamzaw teng uh a, ukna buluhte ngongtatna a thuak khit uh ciangin Kawlpi khuapi lamah galtai-in om uh ahi hi. Tua galtai dong tuak mipite ading tulaitakin omna, puanlum, nek le dawn, puan le nik kisam a, haksatna tampi lakah Kawlpi khuamite huhna kilam-en mahmah hi ci-in galtai khuami khat in pulakna nei hi. News 12na ah, 2023 kum January ni 7 ni sun nai 1 le lang hunin ukna buluh SAC galkapte in galvanleng zangin KNU zum Kawthoolei ukna sung Nyaunglebin Khayaing Tamaha tong Sawthih gamhuam a om Tikhaung khua ah awli thau zangin va kap uh hi cih thu KNU in pulakna nei hi. Tua bangin a kapna uah mipi a liam a om loh hangin kilau ahih manin suahtak theih nading munah kitai hi ci hi. Tua Tikhaung khua ahih leh inn 32 pha a mimal 188 teng uh ahi hi. Tuni kong tangko ding uh news tua teng hi inteh. Mailamah hih bang newste i ngaih theih zel nading, i zak theih zel nadingin ah Facebook page te follow hong hihsak in ah, YouTube channel hong subscribe sak in, tua khit ciangin ah Zoland Voice Radio Podcasting te zong hong follow sak un. Apple Podcasting ahi zongin ah, Spotify te ahi zongin ki-follow thei. Zomite i omna mun tuamtuam, gam tuamtuam ah i biak Pasian in a thuphate tawh hong phungvuh semsem ta hen. Amen.